Ҫирӗп сывлӑхлӑ пулас тесен пурнӑҫ йӗркине тӗрӗс тытса пымалла. Чӑваш Енре тӗрлӗ спорт тӗсӗпе ӑмӑртусем ирттереҫҫӗ, сывлӑх кунӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме тата мӗн тумалла-ха? Ҫак тата ытти ыйтӑва ӗҫлӗ тӗл пулура Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекенсемпе республикӑри физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров сӳтсе яврӗ. Республикӑра пурӑнакансем спортпа питӗ туслӑ. Ҫакна вӗсем ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче мала тухса ҫирӗплетсех тӑраҫҫӗ. Вӑл е ку спорт тӗсӗпе аталанма Чӑваш Енре чылай ӗҫ йӗркеленӗ-ха. Ҫапах та ҫамрӑксене тата мӗнпе тивӗҫтермелле-ши? Вӗсем республикӑрах ӗҫ вырӑнӗсем тупчӑр тесен мӗн тумалла-ши? Ӗҫлӗ тӗлпулӑвӑн тӗп ыйтӑвӗсенчен пӗри шӑпах ҫакӑ пулчӗ те. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекенсем республикӑри ҫитменлӗхсене уҫӑмлатрӗҫ. Аслӑ курсра пӗлӳ пухакансенчен хӑшӗсем тренер пулса ӗҫлеҫҫӗ, ачасене тӗрлӗ ӑмӑртӑва хатӗрлеҫҫӗ. Йӗлтӗрҫӗсемшӗн пӗр чӑрмав пур – ярӑнмалли ятарлӑ ҫулсем патне общество транспорчӗ кӗмест, ҫавӑнпа та унта ҫитме кансӗр. Футбол вылякансем вара республикӑра профессионалсен ушкӑнне пуҫарасшӑн. Ҫамрӑксем йывӑр атлетикӑпа та туслӑ. Чӑваш Енре ҫак спорт тӗсне аталантарма кружоксем йӗркелени аван пулнине пӗлтерчӗ яш-кӗрӗм. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансемшӗн Чӑваш Енре лайӑх мелсем туса парсах тӑраҫҫӗ. Тӗлпулура сывлӑх кунне тимлӗх уйӑрчӗҫ. Республикӑра пурӑнакансемшӗн лайӑх хыпар. Малашне уйӑхра пӗрре вӗрентӳ ҫуртӗнчи бассейнсемпе спорт залӗсене тӳлевсӗр ҫӳреме май пур. Ун пек вырӑнсемпе тивӗҫтерекенсенчен пӗри вара Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ пулӗ. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.